Floor. O le pese lea, o le remix. And I'm up to the floor. O le pese lea, o le remix. Ola kani manaia o na pese matagofie na ua tala atu e tala polokalame ia o le siufofoga malie na o le tamaitai na ia Eni ia o le taumate po o le faaipoipo ia o Eni Fomani. Matagofie na pese o Iesu o le alofa moni. Taimi nei, masalo ua fai lava sina fai lava sina vave o le taimi nei itula ona i ai foi nai tuatuagia pei ona i ai foi le polokalame a le tatou Moana Sausau le fuafua nei afiafi. Taumafai mai lava e faatino le tatou polokalame. Ia, faatalofa atu loa i le tatou atunuu, amata mai lava i se matua se oo atu lava i se pito laitiiti. A o le taimi nei, e le o ma silasila mai, o lo o matou mafuta atu ia ma le tofa foi, le afioga foi ia e tofa foi Atufamalii, ia le le i tua i o, ia pena foi ia tofa foi le Laau Fausia, le tofa foi le afioga foi ia Limatau, ia le sa tuua lava galuega, ae tau latou, masalo e tele ni ana ticket mo le auala, o le naunau mai i fia maua mai sa polokalame. Talofa atu ia Atufamalii, malo se Atufamalii, a mai le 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 vaiaso. Ia, faatalofa atu i lau Afioga i le Tautino Fiamē, Ia, faapea foi faakaku ia alu. Le afioga ia Vaafusuaga ia aemaise ai le o le tofa ia Limukau. Ia ma paia ma le mamalu o le atunuu o lo o maimoa mai. Ia, ma se tali puupuu ia, manaia lava le vaiaso, manuia le alofa o le Atua. Taeao mai le Ia, o le o le ua tasi, o le ua tasi le kafa i ngoi ia, e leai se isi o vaai atu faapea mai, ah, ui ka fai, ka fai se ka moso le sa. Ha, o le ami ngoi ia, faatalofa atu lau tofa, Laau Fausia, lau tofa, Limutau, malo lou soifua, lau tofa, lau afioga. Malo le soifua manuia, faafetai i le Alii mo le ola. Ioe, faafetai i le Alii mo le malosi. Ia, tatou toe mai lenei vaega o le aso. Faaiuina foi lenei vaiaso i au ma galuega. Aemaise foi o le tatou atunuu se vaiaso uiga ese lenei vaiaso i matau i si o tatou atunuu pele o Samoa. Ia e le galo le faatalofa i uso ma tuafafine faigaluega, tagata faigaluega a le Malo o Samoa. Pei o latou ia pei o le uiga o lau tala e lei na mamafa lau faatalofa i le vaega lea. Pei o nai tagata ia lea e tu'i le ao ma le po. Oh, a pe le power, tuuai tagata faigaluega. Leaga le service a le soifua maloloina, tuuai tagata faigaluega. O tagata faigaluega le tuuai. E leai lava se i silasila ane po o fea na afua ai na mea. Ia, a o nai tagata ia e, ia leaga foi le tautua a le faatinoga galuega e tuuai foi lava nai tagata faigaluega pei o leoleo ma latou na o lea ia e ofo alofa ma faatalofa atu ai, malo le folau, malo le onosai, ia malo le tau i lenei vaiaso. Ia lea ua tatou aulia mai faaiuga o lenei vaiaso i le alofa ma le agalelei o le Atua. O lenei foi vaiaso sa amata ai le lefulefu foi lele tatou Ekalesia Katolika, e toe salamo ma faatuatua le talalelei, toe foi ai i ua a ni faaletonu o le savaliga ia. Taimi lenei tatou te mafaufau ai i puapuaga, ia ma le toe soifua, o toe tu manumalo o Iesu Keriso mai le tuumamao. Ia, o se faatalofa puupuu lena i lenei Malo, malo, malo. Ia, na o pea o e tau foi o le tatou polokalame ia e toe faatalofa atu i le tatou atunuu. Ia pea o sao lelei le lefulefu lenei vaiaso nei. Ua vaai foi ua talanoa atu i se vaega lea o le tatou mafutaga. Fai mai ua manatua o le o le a foi a o le o le mea lea e 40 aso a fagafulu. E pei ona o le e faasa le mea o le manufasi. O le Faraile. O le Faraile a. O ia, e taga le manufasi. E taga i le vaiaso atu. E o le Faraile a e faasa ai. Ia, e i ai lava la tagata foi e pei ua faitaulaga ai. Ia, ia, ia. Pei e faaaoga le vaitaimi lea e sacrifice ai le laualo. Vaiaso atoa. Vaiaso atoa, mai le Lent atoa, mai le vaitaimi o le lefulefu seia oo i le vaitaimi o le toe tu. O ia, o le foi faalogo foi i Samoa i le popo, fai mai, manaia le taumafai atu foi i le mea foi lea o le alcohol, po o le sikaleti le isi tulaga. O lea la ua talanoa nei ma se tasi foi o tina, fai mai ua, o lea ua olaga ia na mea la ua fai, e le gata i manufasi, faalaina manufasi. A la foi ua faalaina foi le mea lea o le alcohol. Manaia. Ia le alii, o nei mea uma ia. Ia, o matou e faatimu. Matou e faatimu e alu a faasolo atoa le. E le faalaina outou. Faatimu. O le a se tulaga ua i ai, o na o le manufasi lava la lau tofa. A la, faamalie, o le a tulaga ua i ai, ua tuu foi ma isi mea, o le faiga e fai lava, o le manufasi foi. O le tulaga lava ia, e masani lava aua o le fagafulu e ua amata mai le aso Lua i le E alu atu lava e faagata la i le Aso Sa o le Palema. Uma loa le Aso Sa o le Palema, ia tau e isi vaega o le Aso Sa o le e i ai le isi tauga. Ona sosoo loa lea ma le vaiaso e tau o le vaiaso Sa Sili i le Ekalesia e Katoliko, vaiaso Sa Sili la na e ua vaiaso Sa ae tulaga foi lea po o le a se mea o lo o sacrifice foi ia o mea masani lava o le faalaina ai e se Falaile pei ona sau ai ia i le olaga talu ona amata le olaga o le aganuuaga po o le po o faiga na sa fai ai le lea e solo ai lava i le taimi lenei. Manufasi lava, e le o taumafai se isi mea foi lea pei o le sikaleti, o le vape, o le pia, o le faiteine, o ai se mea. A o se mea la, ia, a o le tatou o le polokalame, polokalame, ia, le la manaia foi le toe mo le avanoa le tofa ia Limutau, ia matua o le ex policeman, ia o le former policeman Samoa. Limutau, o le vaiaso nei, lea sa tutuli ai Minisita ia toalua i fafo e le Fofoga Fetalai, ia ma le Sui Fofoga Fetalai. E ui lava ina le faatinoa le le lalafo foi aua lea na tu mai le susuga i le Sui Fofoga Fetalai e fai le lafo. Ia, ae le i faatinoa. O tuli lava e o le tonu lava le mea manatua o au lea ua nofo nei. Aua o le Malo le i, o le Palemia, o le Kapeneta, o le Malo. Ia, e i ai ma Matagaluega uma a le Malo, e i ai ma Matagaluega a Leoleo. O le a sau faafofoga i ai, e make sense le mea o le valaau foi lele o se isi e omai leoleo, a o leoleo o le i le itu lea a le Malo, e omai e tutuli i fafo tagata ia. E make sense pe le make sense? Malo faafetai. E pei lava ona ou talanoa foi lele i le i i tulaga ia o le faa-Palemene, e faaeteete lava le talanoa i ai i tulaga ia, ae pei leaga o tulaga ia lea e matilatila i le vaai. E mafai lava ona tatou matau atu i fafo ia ia tulaga la e tutupu. A o le lotoifale ia faa-Palemene ia o mea ia na ua i ai Tulafono Tumau pei o lea e talanoa ai i aso uma. Ae i lou foi lena mafaufau, ou te le talitonu e mafai ona toe tutuli i fafo ni Minisita. Na ou tagofa ma matau, o se taimi muamua lea, tailo i ai. Taimi muamua lea ua tupu ai se mea faapea o le tutuli i fafo e le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai o ni Minisita. Ae vaai lea i le toeaina pei ua pei lea tau sue le salulima e fue ai tagata. Ina ua le fiafia i le lafo lea na faatino. Ia, o le isi lena mea e matilatila i le vaai. Pei o lea na saunoa ia le afioga i le Sui Palemia. O le le talafeagai o le tulaga foi lele o le lafo e faatu e faasaga ia te ia ae toe fai e ia le faaiuga. Ia au ia i le olaga ma le matau foi lele tatou matutua, ma le matau e le talafeagai. E le, e tailo i ai, e le talafeagai ai i le matau. Ia ma le mea lea o le valaau leoleo mai ave le aualii i fafo. A o le Malo. A o le Malo. E, ua leai se ava fatafata. Ua leai se mea foi lele o le silasila ane lava po o ai la e fai ai. Ua le silasila ane po o ai la e... Ia sogo se manu e aga faapea foi ia e ogaoga se lafoga a le Palemia. Nei ke faapea e valaau leoleo mai ave fafo le Palemia. Ia e pei foi lele e ala ai ona talanoa ai, leaga e tailo i ai. Ua ova ma le 10 tausaga o faigaluega i le Malo. So e, ia ma ua tele foi lota taimi na ola i Samoa. Ia, e ta te faalogologo ai nei fonotaga ia i taimi uma. Ia o lea ua 40 tausaga. Ia ua faatupu lava lea o se mea faapea. Faatupu lava lea o se mea faapea o le valaau o le Fofoga Fetalai ma le sui. I leoleo e omai e ave i fafo ia Minisita. O sa lau vaai ai a o le i atu e te faamalie foi lele e lau mai nisi foi o mafuta mai. A lau vaai ai pei o la e o la e o la e i ai le mafaufau ua masani lava le Sui Fofoga Fetalai ma le Fofoga Fetalai a Limitau pe fai faamalie. Masani ai lea mea o le fai o lafo ia, aua la e ia latou le numera. A ua galo nimo ia latou, ua le toe se numera. A lea ua pei foi lele o la e fai ia. A malamalama la, ana faapea ou te iloa foi le mafuaaga lea a Limitau ma Faamalie. Lea ua mafua ai ona tuumuli le Kapeneta. E musu le Kapeneta foi lele, e fai atu i leoleo, leoleo, omai loa e ave i fafo le Fofoga Fetalai pe afai na te le na te teena pea le lafo. Si e le fai o le auala lea, pe se auala foi lele faaaloalo, e tuumuli. Ae le o le faatonu e le Palemia ia le leoleo, e omai e ave i fafo ae se i fai le mea lea e mananao e fai. Ioe. E pei ua e sao ai, ua ese lava le tulaga lea ua matau ai le Fonousu a le atunuu. Amata lava ona faaletonu la ita matau. E i la ka vaai i le toatele o la mau tagata e saofafai ai i totonu. A o le fono lea e seasea. Ia, toatele tele la mau. Ia ua oo lava i le tupulaga talavou, ka vaai o la ua i ai le tupulaga talavou la e saofafai mai. Ae o i e tatau ona malu le security. Ia e leai se mea e fai e leoleo. I pe faapea o la e faataga e, ioe, o la e faataga e le vaega ia ona o atu i totonu. Ia ae o le puipuiga foi lele i galuega ia faaleoleo, sa le tatau ona Tusa e pei lava ona ou talanoa i ai i taimi ia na vevesi ai le fonotaga mai le amataga. O threats uma lava mea ia i le vaai faaleoleo. Ua o tele lava o nai tagata la na ou vaai ai, ia ua oo lava i tulaga na. I ua oo ai i Minisita a le Malo. Ia, o le a se a foi sau e manatu i le tulaga. Ma o le laua mai tatou. Ia o le tulaga, ua tau le mea lea na tupu i le Fofoga o le Palemene. Ua faatonu e le Fofoga Fetalai lea ia malu o le Malo e ave i fafo ia Olo ma le atunuu. O le mea la e oso i fuafuaga lea ma mafaufauga faapefea la pe a faapea nei e feteenai mai ma le finagalo o le Palemia faapea mai le Palemia, ma alii malu o le Malo, aua le faatinoina le tulaga ae o e ave i fafo le Fofoga Fetalai. O le fesili la e fesiligia ai ia tulaga faapea, o ai la e faalogo i ai ia alii malu o le Malo? O ai la e faalogo i ai? Ia au lava ia i lau toe talia lau fesili, ou te iloaga e faalogo i le Palemia. Ou te iloaga e faalogo ia, aemaise o le Minisita o Leoleo lea i totonu o le Malo. Ou te iloaga na fai faatonuga faapena a le Palemia ma le Minisita, o lona uiga e ave i fafo le Fofoga Fetalai. Ia ona ou te iloaga la e mafaufau lava foga le i le va fealuai, le ava fatafata. Mafuaiga le tupu tulaga lea, a o le mea e ono tupu. Pei o se tala atu lena lau Afioga Tuiava, aemaise le tofa ia. E le so mafuta mai a lau ifo malu na te. Ia, na muamua mai lava le Afioga ia Tuifaasisina, e faatalofa atu i tatou paaga masani. Faatalofa atu i lau Afioga Tuifaasisina, alofa atu mo oe i ina i Amerika. Ia faapena foi ona faatalofa atu i le fetalaiga ia Seumagu Sione, ia o Souina Tuilagi. Ia faapena foi ona faatalofa atu i si au uo lea ia Heilala Afoa, susuga ia Heilala, faafetai faatasi mai. Ia o Muliaga Faitu Tofiga Su, Sue, ia faafetai uso le faatasi mai, aemaise o le afioga ia Sina, ia Sina Ashbridge, le afioga i le Taitaifono, ia faafetai le mafuta ma le faatasi mai i le polokalame i lenei afiafi. Ia faatalofa atu foi ia Saenita Satele Foisa, Foisa, ia faatoa faatasi mai i lenei taimi. Alo, o le matau, o lea ua agia foi i luga o le Facebook po o social media, ia le tusi. Pei o le tusi sa tusia e tau faapuupuu atu le tusi, okooko atu. O le tusi pei ona tusia e se isi, sa faatonuina pe sa vili ai le tamaitai o le Palemia e alu e piki mai le laptop ia ma le telefoni a le ua a le tamaitai lea ua maliu, po o le matua lea ua maliu, te iloa po o ai le galo foi tau le igoa. O le tusi la lena, fai mai o la sa vaai ai i le telefoni o lo o i ai ni upu faapea, it's done, it's done. Lona uiga la e talanoa i le tagata lea i pei o la e o le tamaitai lea ua faatinoa le Tulafono, pei o la e fai i le tamaitai Palemia, it's done. O le tusi la lenei, ua le iloa ia outou i le tou Matagaluega o Faigaluega Leoleo a le matau. O le tusi e leai se isi o saini ai, e le iloa po o ai na tusia. Avatu nei le tusi faapea i le tou Matagaluega, o la foi ua faailoa mai le finagalo o le Komesina e fake news. Ana se o e finagalo faapea o oe o le leoleo suesue, ae la ua atu ma le tusi. Malo faafetai. E se matautia o le mea ua oo i ai le, matautia o le mea ua oo i ai le taufaleaga. Aua o le mea sao lava ia lena i le agaga tuusao. Taufaleaga, e le o se agaga foi lele e fai ina ia manino se mea o faanana. A o le agaga foi lele ina ia faaleaga se tagata. Aua i le vaai faaleoleo, ou te iloa na tusi se itu. I le vaai lena faaleoleo e le, e le, o le uiga o se agaga na tusia. Ae e le molimau le tusi. E le molimau ia faaupuga ia i totonu i luma o le faamasinoga. E molimau le tagata na tusia le tusi. So o le tusi ia i le vaai faaleoleo, e na o se corroborate evidence foi lele. O se mea foi lele. Ae e manaomia la le tusi lea, pe a faapea o la e iloa le tagata la e sainia. O i ina la e alea na amanaia e leoleo le tusi i le latou suesuega. O la e iloa le tagata na tusia ma saini ai. Ia e le lava lena e fai ma molimau a le tagata le i suesuega. E o leoleo e saini mai le tagata na tusia le tusi. Ma le o le faatalanoa. Ae e le faigofie le galuega suesue. E le faapea e sau loa le tagata lea fai mai, o au na tusia le tusi. Lava loa lena. Leai. E suesue a o le a le taimi na tusia ai le tusi, o le a le aso, o fea le nofoaga na tusia ai le tusi, o le a se mafuaaga na tusia ai le tusi. A o ia foi po o ai na tusia le tusi, aua o vaega ia e tatau ona ona suesue suesuega faaleoleo. A o ka vaai ua saoasao lava le alu a le tusi lea i alaleo i alaleo ia a le FAST. Le aualii ia o Asiata, pei o le tusi lea lea na ou vaai na fai le dinner a le aualii ia i Ausetalia e, na ou vaai o Amerika, o la e hand over foi lele e Asiata agai i ai foi, o ai foi le igoa o le isi toeaina, ia Tapuala, se pei o le momoliga o le o le ipu auro foi lele, mai ia ou te tuuina atu lenei tusi, pule oe pe lau nei polokalame, a o le mea tonu lea e tau o le lau o le tusi a le agaga. Mea ia sa faaigoa e Tuilaepa i taimi ia a o Minisita o Leoleo. Aua e le taimi foi ia a o tulai mai Tuilaepa ma le HRPP e taitai le Malo, tele o post le Matagaluega sa faiga aso. Ia avatu la tusi ia fai mai tala toeaina. O tumu lau lapisi i post letters. Mea tonu ai tau o tusi e tusi e le agaga. O le mea foi lena e oo i ai pe a avatu i o i le Matagaluega o Leoleo. Ia e avatu tumu ai le lapisi a le Ofisa Suesue e maumau le taimi e talanoa ai. Na pau le mea e maua, e iloa ai e leoleo le vaavaa o le tagata na tusia le tusi. E iloa ai e leoleo le vaavaa. Ae e le maumau se taimi o leoleo e suesue ai. Aua e seiloga e samagia se agelu e sau e sue le tagata lea. I foi iloa ai. Ia, e tau malamalama lelei foi tatou ia e faalogologo ma fai mai o le tusi lea. Aua o le mea lena lea e tupu Tuiapu. Ua faaaoga foi lea tusi avea o se auala e taufaaleaga ai. Ia, a o le taufaaleaga lea, o pei o lea e faasaga agai i le Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia ua pei e i ai se tatou mea foi lele ua leai se mamalu, ua pei ua faakamoe tamaiti ia, ia tulaga i upufai a le atunuu. Ma taumafai lava e liliu mafaufau o tagata mai le sao la ia, e avea ma mea e sese i o latou mafaufau. A o le tusi lena e faapuupuu atu ai le tali, e le faaaoga e leoleo, e le faaaoga e maumau le taimi. Ia ma faapea foi o la e i ai se alaleo faasalalau, la e latou te faasalalau le tusi lena. Ia e mafai ona ou fai atu e faavalevalea le tagata na te laua le tusi ae leai se isi e tusia, e leai se isi na tusia, leai se isi na saini ai. So e iloa ai foi la le vaavaa o le tagata na te laua le tusi lea ma talanoa ai le tusi lea. Ia maumau le taimi. Tusa la e talanoa i le mea na tusi e le agaga. Tusi e le iku. Si leai faapena aua e le, o le agaga e mafai ona agaga lelei ma le agaga leaga. Ae a iku loa, ia o le tiapolo. Tusi tusi e le iku. Ma ua gata e foi talanoa na tusi. O ke le manao e faamaumau tele tatou taimi i talanoa foi na tusi. Aua e maumau le taimi o le lapisi. Sao ia le popo, Moses. It's rubbish. Rubbish. Ia, a o le taimi nei, ia, a tatou atu loa i nisi foi o tatou kamupani, ia o lo o lagolagoina malosi le tatou polokalame lenei o le Moana Sausau, ia po o le TikTok. Ia la atu atu i o i le tofa ia Fagalii. Ia na te faasalo mai le isi kamupani, ia, o le polisi o le mafutaga, ona soo mai foi lea ma le matau, ia na te faafesootai mai ia faalapotopotoga, ia, ona ia faasilasila mai foi la ia lea, ia, o le isi foi ia mafutaga. Fagalii. O le tatou sponsor lea matautia lea i taimi nei o le Blue Heart Fatu Moana New Zealand Incorporation. Ia, o se mafutaga e tatala lava mo so o se tasi. Ia, e pei ona outou silasila mai, ia o le susuga le le komiti o le failautusi, ia o le tofa ia Limutau, ke talitonu o le tou fesootaiga muamua lea, pe a faapea tou te ia out of all of us o le tou fesootaiga muamua lea e tatau ona fesootai pe a faapea e te fia auai i totonu o le faalapotopotoga lea o le Blue Heart Fatu Moana. E te iloaga e matagofie fesootai le tofa ia Limutau, ia a misi mai Limutau, e mafai ona fesootai mai ia i le afioga ia Fuiava ia po o le afioga foi ia Vaafusuaga, ia po o lou nei foi tagata, ona ou nofo lea e pasi ia lau request, ia po o sou fanoga foi e auala mai ia te au, e pasi agai i le matou ofisa, ia po o le komiti foi o le matou au fono. O i latou la na, e faigofie ai ona ona faaopoopo oe i totonu o le mafutaga. I lou talitonu lea i ai, aua o galuega pei ona tau atu i se taimi ua sola, pei la o le faataitaiga o le sitiseni lea mo tatou tuaa matutua. Tasi lena polokalame sa lagolago malosi ai le Blue Heart Fatu Moana i le lagolagoina, ia lea na iu ma le manuia. Ou te iloaina o lo o ataatagia mai foi nisi o polokalame e pei o le polokalame lea o le sitiseni. Ou te iloaina o le isi polokalame lena lea la sosoo ai le lagolagosua a le Blue Heart e o e taumafai ina ia sao ma uli, ina ia taunuu ma le manuia ia le isi faamoemoe lea ua ou amata ona ou tilotilo atu ai i luga o le Facebook. Ia ae fai lava e le autasi o le Komiti ma le auusufono. Ia pei o se faamatalaga lea e faaopoopo atu i le Blue Heart Fatu Moana New Zealand Corporation lau Afioga Tuiaana. Malo, ia, o lea la tatou oo atu i le isi foi tatou po se company, po se faalapotopotoga foi, ia po se non-organization, non-profit organization, o le NEP, ia po o le New to Aotearoa. Ia lea la saunoa atu ai le tofa foi a Limutau, ia o ia le tele foi lona silafia i lea faalapotopotoga. Ia, faafetai. O le faalapotopotoga lea, po o le, ia, i le iloa po o le a ituaiga tauga e tau ai, ae O le o polokalame. le polokalame, o le polokalame lea, ia o le New to Aotearoa, tusa e o le e mafuta mai ia le afioga i le Tamaitai Pule, o le afioga i le Tamaitai Pule ia Vaafusuaga Hana. Ia o ia lea e taulamua i le polokalame lea. Ia e mafua le polokalame lea. Tusa toe tepa laitiiti, toe tepa i tua i le amataga. Tua polokalame foi lele o le quota. O le sei foi lele le quota. Lea ua toatele tagata o si o tatou atunuu ua manuia ai. Toatele tagata o Samoa ua manuia ai. Polokalame na amatamea le HRPP. Le afioga ia Tuilaepa ma le ia ma le vaega le HRPP. Taimi foi ia o tulai mai i osigafeagaiga, sainigalima, ia ma vaega uma faapena na osifeagaiga ai ma le Malo o Niu Sila. Ia, ke iloa le polokalame lena lea na aumai ia le toatele o tagata i Niu Sila. Ia manuia i Niu Sila ia ma faimalaga i Australia. Ia o le polokalame lena. O le ki la o lou sau i le polokalame lea, o le ave o lou igoa i totonu o le sei. Ia ona sei lea e latou e 1500 ea ia le aofai o tagata e laki. O le faagasologa la o le process e tatau ai ona e sau i le quota. O le mea muamua e manaomia, o le pepa faigaluega. O le o i ina le se o le polokalame lea o le New to Aotearoa, e le se polokalame ua leva. E fou le polokalame, ou te iloa pe na amata mai le se taimi o le 2024. Ia, na amata mai faapena i le 2024 le polokalame. Ia, ona ua tilotilo ia le afioga i le Tamaitai ua matuai faafaigata o le toatele o nai isi tagata o si o tatou atunuu na laki se i isi tausaga ua tuanai, ua le mafai ona manuia ma omai ai nei, ona e fiu e saili ni pepa faigaluega. O nisi foi o taimi, e avatu pepa faigaluega, e le talafeagai ma le numera o tagata la e tatau ona omai. Faataitaiga faapea e ave le igoa o le ulugalii ia ma le latou fanau e toa 10. Ia ona laki loa lea. Ia sau loa lea o faapea o ai le tagata la e, le primary applicant lea, po o le tagata la e muamua le mea na avea le tusi apalai, na ave le talosaga i totonu. O ai le tagata lena le, e sau loa sue le pepa faigaluega. Ae avatu le pepa faigaluega, value atu e le Ofisa o Niu Sila, e le talafeagai le tupe e maua e le pepa faigaluega lea, ma le aofai o nai tamaiti ia o le a tausi ai. Ia, o le mea e tupu e faaleaogaina, decline talosaga. A ua tele la le fesoasoani a le New to Aotearoa i ina i le vaega lea. E i ai lava le process e faagaoioi ai. Ia, o le polokalame foi lena, ia, lea ua toe aapa le HRPP. Ina ia taumafai e saili ane auala faafaigofie mo nai o tatou tagata o lo o i Samoa, e mafai ai ona malaga mai Niu Sila. Omai nei Niu Sila e saili manuia ai aua aiga ia ma nuu. O le polokalame la lena, ia, ma fai e le vaega lea o le NEOC Aotearoa. Ia ona saili pepa faigaluega e talafeagai ma le quantity o tagata lea e omai le lea omai i se le laki mai ai e talafeagai mo le quality o le tagata la e apalai lona malosiaga la i ai ia talafeagai mo le aofai o tagata la e ae i ai la ia ia resitala e e ao ona silafia iloa e le ova atu ma le 500 e le e ioe ae o le resitala ia e fua foi iloa e mafai ona manino ai ia pe a sootai mai ia vaafuasuaga e i ai lava le link a le vaega e iloa e tuu atu i lalo o le live le i lenei afiafi e faailoa atu ai faitau ifo le le faasilasilaga lena e tuu atu i le live le tou te maimoa mai ai ia na e i ai le link na e avatu e le afioga ia ia Vaafusuaga ia e te fesootai mai ai fesootai mai ai faatalanoa ia ma faigofie na o lou fesootai mai lava totogi lau lesitala fesootai mai ia e evaeva lea o oe ae gaioi ia le aufaigaluega i Niu Sila e sue lau pepa faigaluega sue le pepa faigaluega o atu i Samoa ia fautuaina malosi oe ave loa mea i totonu ave le talosaga i totonu o la foi la e o latou foi e kulikuli loa foi lele e la e i ai le fesootaiga ma le ofisa o ofisa o Niu Sila i Samoa ma Niu Sila nei ina ia faigofie ma ia vave le faagaoioiga o le process lea. Ia aua o le toatele lava o tagata ia e expire lava le pepa faigaluega e le i omai. Ae a faapea la e expire le pepa faigaluega ae te le i sau, a o le pepa faigaluega na avatu e le NEOC Aotearoa, aua e te popole. Te popole. Toe fesootai mai lava e le au vaega ia, ia e mafai e le au vaega ia ona update le update le pepa faigaluega. Ia ae oo mai nei, ae oo mai nei i Niu Sila ua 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 uma le avanoa na tuu atu e le vaega lea, e fesoasoani i le vaega ia o le NEOC Aotearoa. E saili se galuega mo oe. Nei Niu Sila e i ai le latou polokalame, saili se galuega mo oe, ia, talafeagai lelei ma le agavaa lena e te sau mo oe, ia, ina ia mafai ona accommodate le aiga. Mafai ona fafaga le aiga, ia aemaise o faalavelave tupu i Samoa. So, o vaega la lena. Ia o polokalame uma na, ia e polokalame uma na e fesootai uma i le HRPP. Leaga o le polokalame na amatamea le HRPP, ia lea foi lava ua toe aapa atu le HRPP e alolofa moni ai ia Samoa. E le pei o le mea lea e tupu nei i le tele o nai isi faasalalau ia a le isi vaega lea o le FAST. E talanoa mai lava o le faaleaga. Faaleaga, faaleaga, faaleaga. A mea le upu a le Tusi Paia, ia aua ne i alu atu se upu leaga i lou gutu. Ae o le mea lena e faanoanoa ai, tele ina talanoa i le suafa o Iesu. Ia ae e ese le agaga lea e aumai. A o le Blue Heart ia ma le NEOC Aotearoa, Ia. E alolofa moni i tagata o le atunuu. So e le ia ua fesili nei, ia koe ne i ai se mea na tatou maua mai ia i le HRPP. E le i fai atu le EPA ma le HRPP se mea ia au ia. Ae ala ona ou mafaufau ai, leaga o tagata leaga tele mea fai mo le atunuu. O le atunuu lava, le atunuu lautele e tilotilo ai vaai e le mo le taga a le tagata e toatasi. Ia o le o se faamalamalamaga lena o le polokalame lea o le NEOC Aotearoa. Ae te manino ma atoatoa lou silafia, ia pe a fesootai mai ia Vaafusuaga ma le aufaigaluega, ia fai le faatalanoaga, ia e te manino lelei. Aua te popole, o le gagana Samoa e faatino ai mea uma. Te ua e popole faapea e aemaise ia e le tau pugipugia tatou upu, aemaise tatou ia e faaletonu le gagana, le gagana lona lua, aua e te popole. O interviews, o mea uma faatino i le gagana Samoa ina ia e malamalama. Silasila i ai le alolofa. E o atu lava i lalo i le level na i ai tatou tagata i Samoa, ia mafai ona malamalama ia. Malo, malo, ia, o lena ua e faafofoga mai, ia, ona o le tatou taimi, o le tatou taimi lava lea tau tulituli ia Limutau pe afai Faumali, ia, ae pei ua umi foi le faamatalaga o le kamupani lea, ia, ae pei e le o lava se support ma se lagolago mai i polokalame, ia, e tauga tai 100, 100, 200, 200, tauga 200 lau faamatalaga lea o le kamupani lea, ia, po o le polokalame lea, ia, ua fea sina umi tele o le faamatalaga. Ae le, e le, e lau tofa. Taimi lenei, tatou o loa leaga o le taimi, o loa i le mea lea sa tupu i le vaiaso lenei, ia le vaega lona lua lea o le tatou polokalame. O le tulaga lea lea na faatu ai le lafo a le FAST, o lea foi sa galulue ma le HRPP. O le mea lea ou te iloa i le lafo lea, Fagalii ma Lumutau, o le matua, ou te faitioina ai Laauli ma le FAST Party i le latou lafo lea. O le ese excuse a le vaega. Na fai muamua le isi latou excuse po o latou mea na alo i ai i le vaiaso lea, fai mai se i fai muamua ia latou Tulafono ia pasi. Manatua le Tulafono lea ua pasi muamua, Tulafono a Fiame. Ia, aua Tulafono Fiame, mea manao a Fiame fai lana Tulafono muamua lea faamasinoga. A isi la Tulafono e mai tua, Tulafono ma Laauli e pei o le palota a tagata i nei, ia ma le ma le a foi ma le tofi o Saleaula. A o le mea lea ou te fai atu ai, o le alo tele ia tama lea o Laauli, e musu lava e fai le faiga palota. O lea la ua aumai loa o le a fai le latou palota, o le a fai le latou lafo lea. A lea ua fai atu e ai le HRPP e join. O le HRPP ma le join together. E tuufaatasi le latou lafo. Ave loa i o. A lea foi e musu ai. Ua le manao le HRPP foi lele e fafa, pei foi ona saunoa le Taitai, e fafa atu foi lele i luga. Ia, a uma le lafo, ona toe alu lava lea o Laauli faapea, ia, na fai lau lafo ae aumai fafa mai fua ma kiʻi fua atu ai fua lau lafo. O le mea lena lea sa toe musu ai ia le Taitai ia ma le HRPP, toe o ese. Ona lea fe, sigi ia ka mea faigofie, na le join a. A o le mea na ou te iloa Lumutau ma Fagalii, e mafua uma nei mea uma, e musu lava Laauli e toe foi e fai faiga palota. Musu, fa musu. Suesue se auala foi lele e aua ai nei foi e fai faiga palota. I manaia ia lau lau saunoaga, lau finagalo foi lau Afioga Fuiava. E, o, o, o ke talitonu o le tulaga lena o le musu o le faiga palota tele. Ae i ai la ma le isi maga sa faamatala mai e le Afioga i le Taitai o le o le tatou Vaega Faaupufai o le HRPP, ma le saunoaga a Tuilaepa. O le isi maga o le, o le lafo lea na matuai tele ai lava le eseesega o le lafo a le HRPP ma le lafo lea na faatu mai e le vaega lea. Ona o le latou lafo, e i ai le isi maga na e faapea, e faamavae Fiame ae avatu i le latou 20 lea e taitaia le Malo, saili se Palemia, saili se Palemia. O le maga la lena, lea na matua na ala ai ona le isi vaega tele lena na faapea atu ai le HRPP, leai faafetai. E le faafetai e le faapena le faiga o ni mea. E tasi lava le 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 aua la na fai mai o le lafo lava lea e tutusa ma le lafo a le HRPP. A o la e silasila atu le HRPP, e leai matua eseese mamao lava le lafo lea na fai e le HRPP ma le lafo lea na o le FAST fai. Pei la o le isi tulaga lena, o le maaleale lena o le tulaga ua ala ai foi na le talia e le HRPP le i le lafo lea lona lua ma le lagolagoina e le HRPP. Ona e tele le faaletonu. O la la avatu ia latou le le malo o latou taitaiga. Ia ae la foi tele le faaletonu ma mea foi la e tutupu mai ia latou. E pei o le isi vaega lena lau Afioga Fuiava, a o tala lea fai atu o saunoaga a le Afioga i le Tamaitai. Ia, o, ke whakusa le mea lea o le afo nei, o le whakaalofa le lima whaalaka e ngā le lima whasi tangata. Ah, uso o lau ngā whakusa i ei mea lea. Ah, o le whakaalofa le lima whaalaka. Ala e ngā le lima e whasi e tangata. Ah, a kou silasila foi i ai i faatalanoaga a le Afioga ia Lau. O le upu lava lea e tau tutū o se mea, e alofa le atunuu. Ah, e alofa i le atunuu. A o le mea moni lava, e alofa lava latou ia latou. Ah, o le mea sao lava lena. E, i lafo ia e lua, ia o lea ua uma ona lua talanoa i eseesega. Ah, ae ou te fia talanoa i le momoliga. Ah, momoliga maiga o lafo ia. Ah. O i na iloa ai, e se faalaka tele o le vaega lea ma le latou ma le latou mea lea na toe fai. Ah, o le laki ia, o nai toeaiina ia i le HRPP, aemaise lava taitai. Se o nai tagata atamamai tele ma faiga faavasega le faaaogaina o le gagana e lafi ai uiga o upu. Ah, ma ou faalogo lava i le lauga amata a le Afioga ia Laauli i le momoliga o le lafo. O i ina na ou iloa ai, mautinoa e le lagolagoina e le HRPP. Ah, lea na faafetai ai i le Itu Agai fai mai, faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ona o lea ua outou manatu, e tou te faasee tuagalu, ae tuu mai le matou mataupu, a, fofo e matou. E le se atunuu a le FAST. Ah, e le se Palemene a le FAST. Palemene la i ai uma i totonu le HRPP ma le FAST. A. Ona tu loa lea i lauga foi ia, a, e faalogo i le eseesega. O i ina lea na ou iloa ai, e mea tonu lava lea e tau o le o le o le o le o le aka mai luma e ese le mea la gagā i tua. A. Ae silasila i ai i le moliga o le lafo a le HRPP. A, i nai sui foi ia na lauga. E mamafa le latou talanoa ma lepe le faavae. A, o le faavae ua malepe ma e alofa le atunuu. A, o lea lava e feupuai ma fetauai latou, a o lea e safa le atunuu, pe soo le paoa, kukulu le falemai, a, tele mea ua faaleagaina. Ia a o lea lava e saili po o ai e pule o le auvaega ia, o le mea sao lava ia, o lea e vesi nei le FAST, e saili, po o ai le pule, po o Fiame, po o Laauli. A, o lauga uma la ia na fai e le vaega le HRPP i le moliga o le latou la. E pei e focus agai i le vaega lea, malepe le faavae, a, ua le faatuatuaina ai le faigamalo. Ae se i faafofoga la i le momoliga o le feau lea na momoli e le FAST. A, ia ia o le mea tonu lea o le gata e pupula ae fasio. A, o le gata e pupula ona mata. E ese le personal o le latou talanoa. A, ia a tilotilo nei ai, sole lalau le faamaualuga, le faasausili, a, fai mai o le piopio. A le mea ua tupu ai nei taimi a o le aga latou afai na latou vaai ai i ai, a, o le a le mea ua faatoa aumai ai tonu, a, ia toe toe aumai ai ma isi lafoga na e e le e le manuia i le tamaliiaga o le afioga i le Tamaitai Palemia. A, ia au ia i lau tilotilo, ia ta te alofa i ai. E moi lava, ia o ia o le first ever lady, a, tamaitai ua ave ma Palemia. O le e ese le mataga o lafoga. A, ia e le isi faipule na ka faalogo mai, aga ua fai sou toalua. A, e le ni mea ia e tatau ona talanoa ai totonu i i. A, ia lalau mai foi e le isi faipule mai, leaga e te vaai maualalo, e te faamaualuga, e te faasausili, a, e te faasili au pule. Ola o ni gafaofi. A, e leai ma se mea o talanoa mai ai, a o lea e tilotilo le vaai lautele i le atunuu. A, tusa o lea e talanoa mai ia, o le manua lea o le latou lotoifale, lea ua aumai i totonu o le Palemene. A, tusa o le, o le, o le, o le mea lena le, le, le iloa ai, le eseesega o, o le momoliga o lafo ia. A, ae a tou fia faafofoga i le saunoaga a le Afioga i le Minisita o Leoleo. Malie, malie. A, tusa o i ina lea na pei ona toe tau foi ai i tua le mafaufau i le mafuaaga o nei mea. Fai mai ai loa ma le Afioga i le Minisita o Leoleo, o nei mea uma ua tupu, mafua mai ona ua teena e le Tamaitai Palemia le finagalo o le sui o Gagaifomauga numera 3, a, e aveese au momoliaga. A, na tonu. Lea la ua te au aafia atu ai fua ma le Minisita o Leoleo, fai mai leai e i totonu le Minisita o Leoleo. A lea ua manino le Minisita o Leoleo. A, e leai se feau a le Minisita i le running o le operation a leoleo. O mea na e pule le Komesina. A, o mea uma run e le Komesina ma le Matagaluega. A o le maualuga o le criteria e mafai ona faamaonia le moliaga, prove beyond reasonable doubt. A, o le fai mai, ia faamaonia e aunoa ma se masalosaloga tatau. A, tusa o le, o le, o le, o le, o le key word ngā la i totonu o le suesuega atoa lea. A, koe foi lava lea lau tala i le amataga. Mea lea ou te talanoa soo ai i le lototetele o le Matagaluega e fai moliaga ia. Leaga la ua ausia le criteria. A, ua ausia, ua faamaonia e aunoa ma se masalosaloga. A, ia lea la na toe tali ai le afioga i le ia Laauli. A, fai mai, e le i mafua ona ma vevesi i Fiame ona ua ou alu e tauanau Fiame e aveese au moliaga. A, fai mai le saunoaga a Laauli, ona ou alu e fai a Fiame e toe iloilo ma toe silasila o le a le mea e tupu ia au pe a faamaonia ou moliaga. A, si, po o fea lava ma fea e mimilo ai, o moliaga a le mafuaaga. A, ia ae le mafai ona alu ma ave se mamalu faa-Palemene i totonu o le sela. Taimi e fai ai suesuega, so, soli le Tulafono, aua na te taumafai e oso uma atu ai le toatele o tagata i totonu i solitulafono lea na ona faia. A, ia ona ua tago fua i le mea e le au i ai lona malosi. A, ana tuku lava le galuega a leoleo ia. Ia o le mea na ia, o le mea na, o sau, sau au na faamatalaga i ai i le vaega lea. A, ua tele lava nei mau tuiaiga ma aliali ai le le vaavaa o le Vaega Faaupufai lenei. Ia ona o le ia a tatou toe mafaufau foi i le amataga i le mafuaaga lea na tulai mai ai fao le Malo. O le mea sao lava ia, lea na tulai mai loa sui le Malo. Na mafua ona manumalo o le faaleaga. Pau lava o le ki na faaaoga e lau vaega ia e fao ai finagalo o tagata. Faaleaga. Ia ma fai tala e le sao. Ia omai fai mai ua a foi nei. Ua uma fanua o le atunuu na ave i Saina. O lena tala ia o se matua makilikila atu pea. Lea ua atu nei totonu tilotilo, fai mai le molimau a le Minisita ia, uma le suesuega, leai ni fanua. E ai se fanua e tasi ua faatau se Saina. Ia o le tala lena lea na pei na seetia ai finagalo o le atunuu. Me ua uma ia ia e fai o sui Samoa. E alu a le media i nei. Aualii ia e le e le e le taitai oo i Samoa latou te le lagona le mea lea e tupu i Samoa. Pau lava le mea lea e fai nei e le aualii ia, o le talanoa lava ma faasalalau, faaleaga, faaleaga. E le mafai ona o e ola i totonu o Samoa. Ae ou te iloa foi o isi tagata ia na laki mai le quota. Na ala ona oo mai nei, ia, polokalame na fai e le HRPP. Ia, a lea ua omai, ia toe pi mea ko le tau o le u le lima na fafaga. Maua loa le manuia toe faasaga toe u le lima tuu atu le mama i le gutu. Malo, malo, ia ona o le tatou taimi e manaia ia pei se nei e faalogologo foi, a aemaise lava ia i latou o lo o faafofoga mai, ia, i le finagalo foi ma manatu foi o le tofa ia Niutau, ia, o ia foi sa avea foi ma malu o le Malo i Samoa, pe a faapena foi sa mafuta mai. Ia, ae o le a tatou see faasolosolo leaga ua o le tatou taimi, e taliga foi le tatou foi le faapotopotoga. Le tatou faasolo atu loa, lea la na ua le pasia le lafo. Ia ona oo mai lea o le isi lafo, lafo lea a le Malo. Mai le sa ave le latou lafo, ave faalua le lafo a le Malo, a le tofa ia Olo, e le talia lava e le Fofoga Fetalai. O le lafo la lea, ua le faatuatuaina e le Palemia ma le Kapeneta le Fofoga Fetalai ina toe faatino ona tiute ia e Fofoga Fetalai ai. Ia ona o le tele o mea, muamua lava le matilatila le saini tusi foi ia e lua, aveese le Tamaitai Palemia, toe saini foi lele, aveese le Tamaitai Palemia, Minisita, ma ana Minisita mai le First Party. Sina, ia ma le faatinoina lava o ana galuega i totonu o le Maota foi lele, ia iloa atu lava, ia o lau vaavaai ai, ia ua pei lava o Laauli le Palemia i lau vaavaai ai. E tu mai loa Laauli, ave ai le avanoa, ia a tulai mai le Minisita. E pei e oo foi i le tulaga lea na faatino ai le ia le debate, ia po o le mea lea na faatino ai le lafo, ia e ono ona ave i o ia Laauli ma lana vaega. A lea ua faasaga mai fai ia ia isi isi Palemia mai filifili filifili sau pale sau Minisita toatasi. Ia ma oe, ia fai ma tou sui. O kai kua laiti nei lenei tagata e fai ma sui i le tele o nei mea sa lau mai i a le na o le toatasi lava ma le Palemia ma ia o mea uma ia o lea e fai i latou talanoaga ia masani ona fai. Manatua foi Limutau ma Fagalii, e uma loa se fono a le Palemene, ia sau ni vilo foi ia po o ni lai, ia o la foi saofai mai tamaloa o Papalii i totonu o se o le mafutaga i se fono o la e fai. A lea faatoa uma mea fono a le Palemene. O le mea la lea lea na avatu ai le lafo, a lea la ua teena e le Fofoga Fetalai, lea la ua uma ai loa ma le tatou fono. Ia lea la ua o le iuga la ia, faapea mai le Palemia, lea la ua suesue se auala foi lele ave i tua. Masalo ia, masalo toeitiiti ia. A ia au lava ia Fagalii ma Limutau e faaiu foi ia lua saunoaga i le mataupu ia ma uma ai loa le tatou polokalame. O le mea e tatau ona fai loa e le Palemia, o le fai le mea na fai Minisita ma Minisita Lagolago. Aveese le taavale, tipi totogi. Mea uma lava na faatino. E na pule lea o le Fofoga Fetalai po o le a le tulaga i ai, a ua aveese uma faamanuiaga na. Manatua, o le pule faatonu le i, o latou ia totogia le vaega ia. Le o le Minisita o Tupe le i le totogia. Taofi mea uma na, ae se vaai la po o le a le tulaga la o i ai. Pau le mea ou te fia talanoa ai au ia i le mea lea, o le taimi foi lea na fetauia ai loia ma le ma le faipule. Lea na tulai mai Laauli fai mai, e leai se mea faapea i le Tulafono Tumau. Ae fai mai le loia, ai ai. Manaia ia o ai ai. Lai ai. E leai, lai ai. Ae o le mea foi lele i lau tilotilo ai, o le loia i le vaai faaletulafono, o ia e na te faamatala le Tulafono. O le fomai lea o le Tulafono, o le faiaoga lea o le Tulafono, o le loia. So So o le a la le mea e talanoa mai ai le loia i le Tulafono? O lana, o lana, o lana lea gafa tausi. Ah, ia lea na tulai mai le loia lea le afioga i le Sui Palemia. Ah, o la i ai. Tulai mai foi le loia i le afioga ia Lauofo. La i ai. Ah, ia a lea saunoa mai le afioga i le e lea. Ah, se pau le mea foi lele o lou mafaufau i ai. Ia ia le mea lea o le togi mai lava ua sao, ua sao. Ah, maua loa le mea lea faaaoga le pupula, pupula pau ma le ma le leo, leo foi lele avaava. E momoli mai le mea, a manaia ia o le tali a le Sui Palemia, ah, la i ai. La i ai. Ioe. Le, ioe. Leai. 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 O le pau le mea e makilatila i lau tilotilo. Ah, o le fai mai o le faipule leai se mea. Ae fai atu le faiaoga ma le ma le faamatala o le Tulafono, o la i ai. Ah, ia toe tuifo foi i le loia e o se tagata ua leva tele foi na, ah, le afioga ia ia Fontoi. Ah, fai mai, o la i ai. Ia lea foi talanoa mai ia ia le afioga ia Tuilaepa. Ah, o le toeaina lea na fai mai e show ai i Tulafono ia. O la i ai. Ah, ia o lea finau mai ai le toeaina le mavaavau mai. E leai. Ah, e leai, o la i ai. Ah. So ia o vaega na e ao ona tatou makamaka ma matau. Ah, Samoa le atunuu, aua ne i seetia tatou i le mea lea o le o se faaleupusi. Ah, ma upu suamalie. O le taimi lenei, e le tatau ona tatou seetia i upu suamalie ma gagana e sufi ai le lagona. Tatau ona tatou tilotilo, o fea la e taoto ai le amiotonu. Ah, ia, tatau ona tatou tilotilo po o fea la e taoto ai le mea. Ah. Ia, o lau lena fautuaga. E avatu ai i ina i le vaega lena ma le faaaloalo. Malo ma taliga fia faalogo foi ia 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 lou manatu ma lou finagalo foi i faatatau i mataupu a. Ae ia au ia, o matua maoae lava lou maofa lea i ai i le le Afioga i le Fofoga Fetalai, ona e avatu le lafu ae talanoa mai le Tulafono. Ae a tatou toe auiliili lelei i ai i le tulaga lea i le Fofoga Fetalai, matua le malamalama i le Tulafono. Matua lipi lava ma se iloa i se Tulafono. Ou te iloa le mea lea i le Fofoga Fetalai, pau lava le mea la e fiafia ai le tele o lana totogi la e i ai. Tele ma tele faamanuiaga la na te maua i lona tofi la e i ai la e nofo ai le nofoa. Po o le nofoa o le latou aiga foi lea ua le fia alu ese ma le nofoa tulou le faafofogaaga a le atunuu. A o se tulaga faapea o se malamalama i le faavae o Samoa, o lana mea muamua lena sa tatau ona fai, o le alu e faitau faalelei le faavae o Samoa, sau ai alu nofo i le nofoa. Matua lipi lava ma se malamalama o le Fofoga Fetalai. O le matua pau lava i ina ia points a le Fofoga Fetalai, o le fai ma fai o tulaga e le tusa ai ma le Tulafono. O lo o manino ma malamalama ai ia tulaga o lo o i ai le Fofoga Fetalai, le malamalama le Tulafono. Ae avatu i ai le lafo, ae fai mai, e leai se mea faapena i le Tulafono, e leai se mea faapena i le Tulafono, e leai se mea faapena i le Tulafono. Pei la o le tulaga lena ou te maofa ai, ona o le tagata matua le malamalama i le Tulafono, a o lea e faatu atu le lafo, ae fai mai e leai se mea faapena i le Tulafono, ae matua oti lava o lona silafia i le mea lea i le Tulafono ma le Faavae o Samoa. Pei o se vaega lena ou te maofa ai foi lena i le tulaga lea i le Fofoga Fetalai. Ma tulaga foi lea ua o le mea sao lava ia, na filifilia e le Palemene. Afai na filifilia e le Palemene, e tatau ona mafai ona aveese foi e le Palemene. Ae ia au ia lau talosia ia, lau talosia e mafai ona tuli foi le Palemene, se mamanu ua leva ona tuli. Ia pei o se faaopoopo atu lena e tatou faasoa. Malo, e tele finagalo ia luga o le tatou taimi. Ia, masalo ua tulai mai, ia le valu ua. Ia, masalo le tatou polokalame lena. Tele lava le fia talanoa, ia leaga pei o faailoa atu i ai nai tuatuagia o le afiafi. Ia, ae latou atu ia Famalii se toe lau ifo lava. Ia ma faauma ifo loa e oulua le tatou polokalame, uma ona lau latou na mafuta mai. Ia, ona close loa lea o le tatou polokalame Famalii ma le mataupu i le upu mulimuli. Ia, faafetai atu lava le faatasi mai i suafa nei o latou o lo o faapea ona lagolago mai ma faatasi mai ma maimoa mai i le tatou polokalame. Pei foi ona aumai la komeni, Foemua Solomua Manu, o Sasae po o Sasae Nita Satele Foisa, Andrew Moananu, o Peneweta Peneweta, Clint Lifa, o le tausi i le tofa ia Limkau ia Avieta Loreen Filemu. Ia, toe faatalofa atu, faafetai atu i lau Afioga Tuifaasisina Perkin, Le susuga ia Lumanai Manuia, ia, e faatalofa faapitoa foi i si ou uso lea po o lou tasina foi lea o faatasi mai Samoa, lau fetalaiga Tanuvasa Nathaniel Kalolo Iosefa, alofa atu ma lo tatou aiga i Tulaele. Ia, o Upulasi Mauala, ia, o Tanumaleu Vili. Ia, faapea ona faatalofa atu i lau susuga Melissa Tino, le maua atu lou suafa o Tavita Malietoa W Natano. Ia, aemaise foi ona faatalofa faapitoa atu, faafetai faatasi mai ia le mafutaga tele a le HRPP, le Main i Aukilani, alofa atu mo outou. Ia, o le o si au ole le Facebook o Tiana, faatalofa atu Tiana, faafetai faatasi mai. Pio Timu, ia o le afioga i le Taitaifono a le Blue Heart Fatumoana mai Ava Pesikota, faafetai le faatasi mai. O Fuamatala Codinet Lome, Tanielu Josephine Tulip Tilo Tilo V Fuiono, o Kareen Tiumalu, Eleni Faitele, ia aemaise o le uso ia Tali Unoi, aemaise foi o le susuga i le Teutupe, Teuoloa o le Blue Heart Fatumoana, ia le fetalaiga ia Suega i Teuatu Faatupu, ia momoli atu malu foi pe afai te ua misi atu se lauiga o tou suafa, ae faafetai le faatasi mai, faafetai ia le mafuta mai lenei afiafi. Malo faafetai. Ia, ae le i faaiuina lenei polokalame, ia, e avea lou leo faatauvaa e fai ma fofoga o le matou laulau nei. Ia, e faafetai aloaia atu ai i le mafuta mai tatou polokalame, ia, ma aumai ia a outou fautuaga, ia, ma faaalia tulaga lagolago e pei ona i ai ia tatou polokalame i vaiaso taitasi. Ia, faafetai tele i lo outou agalelei, faafetai i lo outou lagolago. Ia, o le upu moni lava ia, e le o faia nei mea uma ona o tatou, e le o faia nei mea uma ona o matou ia e toatolu. Pei lava ona ou fai atu i le amataga i lou oo i le polokalame lenei, ua faitaulaga ona o le alofa i le atunuu, o le taumafai e momoli le feau i le atunuu ina ia malamalama. Ou te iloa o le alaleo lenei e le o iloa tele e le atunuu, ia aemaise o tatou mafuta i inei i Niu Sila, ia ma atunuu mamao, ia e toalaiti se vaega o iloa. Ia ae a faapea e te manao e iloa, share, share, ia mafai ona maimoa ai le toatele. E le o i ai ma se tulaga ua lele e taumafai e faaleaga se tagata. O lea e talanoa sao lava i le tatou matau, ia ou te iloa foi e matau eseese le atunuu. Ia a o le matou matau, ia ma le matou foi tamai iloa laitiiti i ai i le Tulafono, ia e pei ona i ai le gasegase-a-malo o si o tatou atunuu i Samoa. O le agaga maualuga, e le mafai ona toe faafoi le tatou atunuu i le filemu sa i ai, i le filemu sa i ai, ia ma le ola fiafia o tagata. O le faafitauli pito sili lea lea ua tupu nei talu ona tulai mai faigamalo lenei. Mavaevae i aiga. E le faailogaina lea. Ua matua mavaevae a mafutaga aiga ona o le mea lenei. Ua malosi lava le agaga taufaaleaga. Ia lea e taamilo ai i totonu i i talu ona tulai mai lea le vaega lea. So, o la matou tatalo, ia, toe fusi tatou atunuu i le fealofani. Toe fusi aiga i le fealofani. Aua ne i avea ia nei faafitauli ma mea e tatou te mavaevae ai. Ia e iloa lelei, o nei auaunaga uma, ua faia ma le naunautaiga o le alofa ia Samoa. Ia a faapea o le a sa outou faafofoga i se gagana ua paopapa, ia ua le tautamalii i le faafofoga, ia faamalulu atu. Ia o le taumafai lava e one gagana le auauna, aemaise o matou nei e faaleo ia ma momoli se agaga malamalama ina ia faigofie ona malamalama le atunuu. Ia ae taumafai e saili i le gagana faigofie ma le gagana e malamalama ai, ina ia aua ne i nofo pogisa le atunuu i tulaga uma, aemaise ai ia o le gasegase-a-malo o si o tatou atunuu i Samoa. Ia alofa tele atu ma outou, toe faatalofa atu i le Faalapotopotoga o HRPP i Aukilani nei, ioe, i le Afioga i le Taitaifono, ia aemaise o le laulau ia ma i latou uma, ia faaali le tatou lagolago. Ia o le taimi nei, ia faaali lau lagolago, ia ona o le alofa ia Samoa, tatou faaali le lagolago Ia ona o le alofa ia Samoa. Ia ae o le galo ia, o le aso lenei o le International Women's Day. O nei le, o aso nei le faamanatu ai ia le aso, aso le faamanatu o le lalolagi mo tinā. Ia, toe faatalofa atu ai i nai tinā. Ia maufalofa atu ai leaga lea ua maea le tatou polokalame. O le toala lea na fanauina tatou. O le ola lea o tatou. Ia nei o tatou tinā, nai tuafafine, feagaiga tausi. Aemaise ia o nai tinā malolosi lea i ai aua le taitaiga o si o tatou atunuu, ia ma tulaga uma faapena. Ia ae mai le matou vaasetonu nei, ia momoli atu alofaaga i le faafofogaaga Samoa i so o se tafa o le lalolagi, ia aemaise o le tatou Vaega Faaupufai lau Afioga i le Taitai, ia ma le Vaega le WP. Ia, manuia tele le aso sa taeao, tatou o lotu. O lotu, ia tatalo i le Alii, aemaise mafaufau fou, ma aemaise loto fou, tapena ai le tatou vaa, ia aua tulaga uma e pei ona i ai le gasegase malo o si o tatou atunuu. Ia, manuia tele lenei aso, manuia le afiafi. Ia, faafetai. Faafetai.